Ho, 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 ho. Y fus yma. Does gen I ddim anreg i chi, dim present. Dim ond fi. A be gewch chi well, de? Heddiw, ar am hanes, Dwi am drafod traddodiadau. Traddodiadau'r Nadolig ar flwyddyn newydd yng Nghymru annwyl. Reit. Yn gyntaf, canu'r plygain. Ar gyfer heddiw'r bore, babad mair, babad mair. Ers talwm, roedd pobl yn codi'n gynnar ac yn mynd i'r capal neu mynd i'r eglwys Rhwng 3 a 6 y bore i ganu'r plygain. Canu heb piano ac heb organ. Wel, ers dalwm roedd yna nifer fawr o bobl yn gwneud, ond yn yr 20th ganrif, 20th century, doedd dim llawer yn canu'r plygain, ond me gariodd y traddodiad ymlaen yn Sir Drefaldwyn. bellach. Mae yna lot fwy o bobl yn canu'r plygain Ar ddydd Nadolig. beth bynnag. Nesa Y flwyddyn newydd. Nos Galan, New Year's Eve, roedd pobl yn mynd i sefyll wrth goelcerth. bonfire. A gadael i'r tân yn y tŷ fynd allan. Mwyn cael gwared O'r hen flwyddyn a rhoi croeso cynnes i'r flwyddyn newydd. A warm welcome to the new year. Mae'r rhan mwyaf o bobl yn dathlu, Blwyddyn newydd ar Ionawr y cyntaf. ond Yn Cwm Gwaun, Sir Benfro, mae'n nhw'n dathlu flwyddyn newydd ar Ionawr 13. pan Yn 1752, daeth calendr newydd i Brydain. Oedd rhaid colli 13 diwrnod. Oedd rhai bobl yn hapus. Ond oedd bobl Cwm Gwaun yn flin. Felly, mae nhw'n dathlu y flwyddyn newydd ar Ionawr y cynta a Ionawr 13. nesa. Hel Clenig, Neu anrhegion. Roedd plant yn mynd o gwmpas ar fore'r flwyddyn newydd yn canu. cyn hanner dydd. Blwyddyn newydd a i chi, ac i bawb sydd yn y tŷ. Dyna fy'n ymuniad i, Blwyddyn newydd a i chi. Weithiau, roedd pobl yn Rhoi addurniadau decoratings ar yr afal. ac oedd lwcus mynd ar afal efo chi o dŷ i dŷ. Wel ta, peth arall oedd yn lwcus Oedd cael dyn efo gwallt dŷ yn dod i'ch tŷ chi bore'r blwyddyn newydd. A mwy lwcus oedd cael dyn oedd yn cario arian Yn ei boced neu tafell o fara neu lwmp o lo. a rwan, da ni'n symud i y chweched o Ionawr. Nos Ystwyth, Epiphany. Ar y chweched o Ionawr, Roedd dynion yn hel. Hel? Hel be? Hel? hel llwynog, cadno. Na? Hel be? Hel be? Hel mochyn deia. Mochi? Na, roedden nhw'n hel. Da chi'n barod am hyn?
y driw bach, dy wren. Roedden nhw'n hela'r driw bach. Roedd y driw bach yn aderyn cyflym, ac roedd y dynion yn ei ddal, ei ladd, ac wedyn yn ei roed mewn tŷ bach pren. Little wooden house. Wedyn mynd â tŷ bach pren o amgylch o gwmpas Around the pentre. ac oedd pobl yn talu pres. Arian i gael gweld y driw bach wedi marw. Trist, ond mae'n wir. Beth bynnag. Gobeithio gewch chi Nadolig llawen a blwyddyn Newydd well. Wel, cyn bellad bod o'n well na un y driw bach. Hwyl fawr.